Supayo rukun barumah tanggo, nak aman balaki bini, banyaklah caro ka ditampuah, ado balarang bapantangan, manjago labiah dengan kurang. Utang dek ayah baparingek, malantai sabaluluih, cubo dangakan elok-elok. Nan partamo ayah kanakan, paliang sakik dek parampuan kalau dirinyo dibandiang-bandiang. Baa dek urang sugalo rancak, kameh mamakai jo malagak, gulai tahunyo raso banak. Walau bukan bataruih tarang, tapi mamuji manyanjuang urang di adok di muko bini, itu nan pantang dek padusi. Jauahi bana tu nak kanduang, agak-i urang ka tasingguang. Kok ado kurang baluak, pia parangai tak manakah, baso jo basi tak maampek, di rumah galeak peak, di dapua jauah jo raso, di biliak kurang salero, usah dikaka dilewakan, jadi gunjengan di tapian, buah kacikak di palanta. Bungkuih rasio arek-arek, ijan leceh awak dek urang. Usah pulo gilo mancacek, manyada mangaceh panjang, bini pakak indak manyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok, rawik-rawik tantang nan bungkuak, ulang-ulangi bak manyapuah, itu nan utang dek suami. Sudah tu pulo nak, lah manjadi watak padusi, dek inyo raso nan ka muko, balain jo kito laki-laki, utak pikiran nan manimbang. Dek sabab karano itu, santano datang kaduannyo, malapor sambia manangih, bunyi kaiyo tadanganyo, tunggu di lulua matah-matah. Salidiak-i ujuang jo pangka, pareso sudi siasek, baru disikap ditanggapi. Sabab baitu kato ayah, ado kalonyo acok basuo, nyo tasingguang labiah bakanai, saeto jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Indaklah lain mukasuiknyo, sakadar pauji-uji, pahajuak kasiah suami, si ginjang urang namokan. Kadang-kadang dek ibo sayang jo bini, kueh indak tarago dipareso, alun jaleh rabah tagaknyo, mahambua jo ladiang ciek, malalah mahadang cakak. Urang subalah dikandakkan, jo kawan lah basiarak, jo pamili serak baserai. Ruponyo bini awak nan salah. Ingek nak, usah tajadi nan baitu, tasingik budi di nagari, randah bana pandangan urang. Jan satu kilek satu patuih, satu takacak taampehkan. Dicek dulu sarato recek, disilau ka pangka batang, baru di awah dirabahkan, itulah sipaik rang babudi. Kok taniaik mambari induak, dunsanak paralu bantuan, kamanakan mintak ditolong, atau mamak jo bako-bako, pendeknyo pamili bagian awak, mustilah batau-tau mangecek ka bini awak walaupun bukan mintak izin. Memang pitih awak nan punyo, cucua karingek badan surang, indak sarikaik jo nan lain. Tapi namonyo suami isteri, rancaklah bamuko-muko, indak marusuak tasambunyi. Mangkonyo lamak manih bana kutiko niaik dikabakan nandak mambari mamak pitih, mausul baliau ka suami. Tambahlah Da, ongkoih ka kampuang lah sakian, ma lai paisi saku, mamak kan jarang Uda agiah. Atau di baiak bulan baiak, ka baralek banikah kawin, tibo sakik patuik dirawat, inyo nan maingek manganakan, bara ka sanang ati ayah. Sabaliaknyo pulo, tibo pihaknyo ditajuni, awak pulo nan manganakan. Sinan manihnyo pargaulan, seninyo barumah tanggo taradok kaum jo pamili. Kok satiok pangaluaran lai barundiang bamupakaik, saindaknyo mambaritahu, dirinyo raso tasanjuang, taangkek naiak martabatnyo. Tapi kok mailang-ilang tumo, mahandok jalan marusuak, adang-adang baduto bagai, itu namonyo palecehan, tasingguang puncak kadanyo, mulai batengkang basalisiah. Aden jo pitih den, pancarian den, bak kato den, ndak paralu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannyo. Indak den ka malabiahi dunsanak, kok sakik sia nan mauruih, lai adiak awak nan marando tagang tu. Manyato pulo pihak dunsanak kok nyo mandanga. Indak surang tu sajo nan padusi doh, kami carikan bini gadih nan rancak dari paja tu. Bacakak ateh nan ado, kufur nikmat tu namonyo, indak barakah pancarian. Mangkonyo talatak di nan elok, satiok babuek elok malalui jalan nan elok, caro baelok-elok. Itulah tando urang basyukur, "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Cubo ranuangkan kecek ayah nak, isuak ka tahu hakimahnyo rasio di baliak parkawinan, insyaallah. Nah, ciek lai nak, sadang takana. Nyampang waang baranak isuak, tibo induaknyo maajari, mungkin malacuik dek basalah. Usah dibela dipatagak, konon pulo berang ka bini. Jangan. Dampaknyo kuranglah baiak. Salain anak makin malonjak, runtuah wibawa istri awak, ilang tuah sabagai ibu, leceh dipandang anak-anak. Karano apo? Inyo maraso tak basalah, ibu nan kejam salah hukum. Ibaraik di sidang pangadilan, walaupun salah kanai hukum, inyo manang di tingkek bandiang, hakim di bawah nan tak adil. Dek sabab karano itu, sadang mamanyo mamberangi antok selah. Malengah cando tak tahu, tando sapakaik ibu bapak, anak tadidik tapangaja. Tapi usah pulo sato mambuso mandeh bangih, bapak lah berang, anak baraso dikaroyok. Ndak paralu. Nan kito sabagai bapak, jan nyinyia latah cerewet, cah berang cah baturo, lamo-lamo lidah tak masin. Kok maajai bakutiko, kok berang di ma paralu, sinan ka biso lidah awak, naiaklah pamor urang tuo. Ndak baitu ayah salamo ko? Ayah lanjuikkan pitaruah nangko, untuang tapakai taamakan, kok indak ka baa juo utang lah lansai, bakeh anak ringan baban, lapang di batin. Adopun nasib jo bagian alah batantu samulonyo sajak di rahim bundo kanduang, taga dek gaib tasambunyi, kito nan tidak mangatahui, itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kito, basyukur kok di nan mujua, basaba kok di nan malang, sambia ikhtiar jo usaho, bairiang doa ka nan satu, cucuran rahmat salamonyo. Baitulah satantang iduik nangko nak. Sakik sanang, sampik jo lapang, elok buruak, tangih jo galak, indak bacarai dari badan. Mako sabab karano itu, sadio payuang sabalun ujan, malantai sabalun luluih, tibo musibah jo cobaan, indak tagamang rusuah bana. Nyampang isuak datang sansaro, awak sakik badan talatak, pitih habih harato tandeh, anak-anak sadang diketek, indak jo sia ka baiyo. Usahkan ka lakek ubek, pambayia dotor jo pasuntik, dapua sajo indak barasok, rekening lampu lah balimpik, talipon lah lamo putuih. Alun lai SPP anak, tiok bulan tiok manunggak, utang ka lapau manyasakkan, tukang karidit tibo juo, handam karam hanyuik sarantau nak. Iyo kok lai tingga di kampuang, rumah gadang indak manyeo, banyak saketek barato, daun ka daun jadi ubek. Tapi baa kok nyampang di rantau urang, sanak indak pamilih indak, awak nan surang pagantuangan, ka pulang raso tak mungkin. Apo ka tenggang minantu den, samiang ameh tak manaruah, bamiliak sagayuang aram, lua salupak sawah bunta, pusako tinggi dari Allah. Nan dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisakan. Tapi tasasak padang ka rimbo, mayik taranta ateh rumah, dalam gawat darurat pulo. Apo beko nan ka dikacanyo nak? Basuriah jalan ka narako, babanda tajunan doso, tapaso ngarai diambuai. Nabi bana mamparingekkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mandatangkan kekafiran. Naudzubillahi min zalik, summa naudzubillah. Mano nak kanduang janyo ayah, calon suami, calon bapak, calon pamimpin rumah tanggo. Tolong danga saran jo usul. Manuruik pandapek ayah, nan sabaiak saeloknyo libatkan istri bausaho, aja manggaleh baniago. Atau nyampang ka waang bakarajo, carikan inyo kagiatan. Bawaruang balapau ketek, manyulam jaik-manjaik, mambukak salon jo rental, pendeknyo asah bagarak, dari ma pitih ka tumbuah, nan pangka hala jan manyimpang. Hanyo sajo ayah ingekkan, satu, indak mangganggu tugas rutin sabagai ibu rumah tanggo. Jan sampai tabang nan jinak ulah mancakau buruang lia, nan bak pituah urang tuo, dapek pinjaik ilang kapak, gadang lah rugi dari labo. Nan kaduo, sasuai tanah jo tinaman, talatak suatu di makamnyo, pakaikan alua jo patuik. Mukasuik rundiangan ayah, carikan mato usaho nan cocok jo urang padusi, indak sumbang dipandang mato, indak pulo malampau kodrat bateh martabat parampuan. Pahamlah waang tantang itu, tak guno dirantang panjang. Nan katigo, usah babelok bilang pakan manuruik pasa nan jauah, konon pulo bamalam-malam. Kok dapek paminto ayah, usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang, turun rumah naiak sarumah. Kurang elok dipandang urang, rusak citra namo baiaknyo. Bialah baketek-ketek, tapi batantu tampek usaho, jaleh alamaik kadudukan, bukan bisnis kalua rumah. Nan kaampek, walau dibari kabebasan, namun lapehnyo lapeh batali, tabang mambawo paso-paso, gumpalan di tangan awak juo. Nan bak ibaraik kudo bendi, dihalau ka tangah pasa, pabia bajalan surang. Saraiknyo bagi mak kusia, lari nan tidak kancang amek, lakek kakang mato badindiang, naknyo saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecek urang kantua, ayah maminjam istilahnyo. Nan kalimo, iko nan sangaik paralu bana, cubo ang simak jaleh-jaleh. Lah banyak contoh nan sudah ayah manyimak mamahami, untuang elok nasib ka mujua dek anak jadi pidoman isuak ko ado kagunonyo. Yaitu usah dek salah bagubalo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak manjilek tapak tangan bamain di muko kandang. Lah tumbuah baransua gadang mulai mangakeh mamburengeh kuku kambang sayang tasingkok. Akienyo malawan panjang kapalo awak dirangkahnyo jaso tabuang buruak sajo. Itu ibaraik jo umpamo nyampang kok salah maarahkan. Niaik samulo katimbalan jadi panyakik mo kironyo. Lah bapitih mangko inyo hongeh, keceknyo badaram-daram indak nan gadang pado baniah alun nan tinggi dari pucuak laki dirandah diremehkan. Apo sabab? Karano bapitih surang-surang ulu duo bandanyo duo, nan ciek nyato bamuaro suami wajib banapakah. Banda baliau tak malapeh, dari galeh mancucua taruih dari suami tajun juo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjiang manyalak tuan. Sombong tibo takabua datang, kama sajo pitih dek uda. Atau manggaleh bana barangkali nan tak pandai, dek uda samakin susuik dek ambo batambah kambang, dima ko latak salahnyo Da? Kato baliau. Nah, katahuilah nak, adopun istri di rumah tanggo nan bak ibaraik supir serap ko ma nak. Nyampang takantuak supir satu ataupun tibo ngilu paniang paralu lalok agak sapiciang, sinan malompek supir duo salamaik oto pulang pai pasisia gadang atinyo. Itu mangko ayah sarankan, elok aja bini mancari pandai mangakeh bakaruntuang isuak indak tagamang lai. Nasib awak ko balunlah tantu, antah beko sakik talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek paminto datang, anak nan sadang ketek-ketek. Di sawah kan baitu juo ko nak. Samo basosoh bagulinsam laki bini ka luluak dalam. Apaknyo manjajah tanah, mambajak malokak bumi, nan padusi mambubuik baniah pimatang patuik ditarah bandanyo di siang juo. Laki-laki mairiak padi, biai mangisai jo manampi, papa manuga, mama mancicia, uda nan barek, ambo nan ringan. Beko tibo di bareh, bareh awak, asia jariah urang baduo, bukan basibak jo basisiah, kapuak sabuah tak babateh, nan makan saparinduan. Mako baitu juo di lua tani nak. Kok istri bapangasilan, jadi pagawai makan gaji, sato badagang baniago, bawiraswasta caro kini, alhamdulillah rancak lai tu, banda duo tabeknyo ciek, satu lacih sabuah puro di sinan tuah talataknyo. Tapi bapitih den bapitih kau, harato bamiliak surang-surang, tibolah bala jo sangketo, hilang hidayah dari Allah, alamaik ka karam rumah tanggo. Picayolah ka ayah. Adopun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan barek, kapalonyo nyato bajunjuangan di kuduak pasangan lakek di bahu inggok pikulan tangan nan duo bajinjiangan. Lakek sakujua badan tubuah, sarek tak kama dilimpahkan, baitu konon jak dulunyo. Di sampiang anak dengan istri, dunsanak padusi jauah ampia, bapak mandeh jo kamanakan ikuik sarato jo pamili, itu manjadi tangguang jawab. Tatuang di undang-undang, talukih di ragi adat, apolah bunyi undangnyo. Kaluak paku acang balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibaok narang saruaso, anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, di tenggang nagari jan binaso. Antaro anak jo kamanakan, mairiang istri jo padusi, urang sairiang tak sajalan, saisi indak satungkuih. Anak digendong di pangkuan, dibalo jo pancarian, dakek ka saku panyimpanan. Kamanakan dibimbiang-bimbiang, dituntun sambia bajalan jo tanah pusako tinggi, awak manjadi nangkodonyo. Ibaraik daun naraco ko ma nak, inyo satimbang sataraju, sabarek bungka nan piawai, indak buliah tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarak, amanah datang dari Allah, nan kida utang dek adat, suriah sipasin di limbago, samo dirawok kaduonyo. Barek ndak, Yuang? Barek. Sadangkan nan barek musti dipikua ko mah, nan ringan wajib dijinjiang, nyampang tagajai takucawai, langik berang bumi maupek, dalia nan nyato ka hukumnyo. Mano urang mudo nan ka gadang, calon ayah kandidat mamak, cubo simakkan nyato-nyato. Naknyo bangkalai tasudahkan, mangko lansai utang piutang, ado sipaik nan ka dipakai. Tapi ansua-ansua bara takao, gamak-gamak bara tapacik, usah dipaso dikarehkan. Kato disabuik mangko dapek, bangkalai dikakok mangko sudah, utang dicicia mangko lansai. Nan pangka usawo jo karajo, mairiang doa jo tawakal, ujuangnyo urusan Tuhan. Tak paralu bajatah-jatah, tak guno mamakai target, sinan bagayuik badan batin, raso diburu-buru antu, hilang girah tabang sumangek. Biaso-biaso sajolah. Anggap latihan sabana parang, kok tibo di paparangan sangko latihan parang-parang, takuik jo ganta tak taraso. Picayolah ka ayah. Mako ibaraik rang bataun nak, usah dipandang laweh sawah, tapi madok sajo manakua tanah, ayun pangkua barinsuik juo. Dari satapak ka satapak indak taraso tasadari, lah tibo tapi pimatang. Salasai salupak bunta baraliah ka piriang panjang, lamo-lamo sawah lah luluak, tingga manuga mananami, hari patang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik, tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baitu pituah cadiak pandai, tingga dek awak mamakaikan. Sudah tu pulo nak, niaik mandidik kamanakan atau mauruih anak-anak, mambantu sanak pamili, bukan dek ingin baleh budi doh, indak maharok baleh jaso. Bukan nak. Bukan itu tujuannyo. Tapi maharok rida Allah, bakarajo karano suruah, baranti karano tagah, amanah dipaliaro. Itulah amalan banamokan. Mako naknyo dapek nilai ibadah, batuakan niat dari pangka hanyo karano Allah sajo, bukan karano sabab lain. Dek sabab karano itu, ikhlas-ikhlas kalau manolong, suko-suko kalau mambari, usah kuniang karano kunik, lamaknyo karano santan, maharok buliah mangko bajariah. Ado urang mambuek pantun salah samek arti manyimpang, apolah bunyi buah pantun. Guno cumanak den panjangkan ka pandindiang, sawah taruko nak tarang jalan ka parak. Gunonyo anak den gadangkan ka pambimbiang, badan kok tuo badan nan tidak badunsanak. Salah. Baa kok anak gadang isuak gadang indak mambaleh guno, awak rangkik inyo malengah? Ha? Nan ka timbuahnyolah upek, batimpo sumpah ka anak, mangutuak ka kamanakan. Adang Tuhan pun disasali, dima lataknyo kaadilan, sainggo tadanga inyo bapantun, ceko bunyi pantunnyo. Taruko namonyo sawah, di tabiang tumbuah sipuluik, indak paibo Tuan Allah, nan runciang juo nan barawik. Masya Allah, naudzubillah. Di siko iman lah tagadai nak, ulah dek salah pasang niat, murtad lah nyato muaronyo. Jo labo sia tak ingin, jo sanjuang sia tak nio, tapi mahamun manyada-nyada, maupek mambangkik jaso, indak manfaat bapaidah, salain dandam putuih aso. Umpamo takadia Allah, ayah uzur sakik taranta, surang pun kalian tak manyilau, ayah indak baibo ati, kok kunun manyumpah-nyumpah anak cilako tak bajantuang. Indak. Insya Allah indak. Ayah indak ka manuntuik balasan payah manggadangkan, indak tahu siang jo malam, hujan kalam maradai juo mancarikan anak nan marampek. Mandeh pun indak ka managiah utang nan maasuah anak ketek, sajak di rahim bundo kanduang sampai satitiak aia susu batenggang mato malalokkan. Itulah tugas ibu bapak memang. Dek kami jadi tangguang jawab, utang ka Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah, kami tuo sansaro datang manampuang sayak ilia mudiak, kami nan tidak bapiutang, hanyo dek Allah nan ka managiah, jo Tuhan kalian baurusan. Kasimpulannyo nak, satiok kito bakawajiban musti ditunai dilansaikan. Satiok kito ado barhak nan musti batarimoan. Tapi, tangguang jawab kapado Allah sasuai jo niat nan tapasang, Inyo nan adil manyalasai. Kini-kini ayah ingekkan, ikolah kunci pasak kaji nak, yaitu gadangkanlah anak karano Allah, bukan karano nak dibaleh. Balo urang gaek karano Allah, bukan karano baleh jaso. Uruih dunsanak kamanakan hanyo karano Allah sajo, bukan karano cari tuah. Pardulilah jo masyarakaik, maharok rida dari Allah, bukan karano puji sanjuang, mancari namo dalam kampuang, maambiak muko ka urang banyak. Kok itu lah taamakan, insya Allah mudah-mudahan indak ka ado upek puji, jauahlah dandam jo kasumat. Ado pameo mangatokan, bali kudo iyo lai murah, nan maha bali rumpuiknyo. Itulah istilah rang saisuak sangkek musim japuik-japutan, urang laki-laki jadi boko, babini dijapuik urang juo. Tapi di zaman maso bak kini, kudo lah maha haragonyo, japutan tingga jo siriah, alek bajuta biayanyo. Bali rumpuik umpamo murah, tak mambali manyabik dapek, diparak ka kanyang juo, alun ka mati batanggang lapa. Tapi iduik dibari Tuhan nak, bukanlah hanyo untuak makan. Banyaklah macam jo ragamnyo dunia bajuak batandiangan. Di lua minum jo makan, kain baju, parabuik rumah, uang sikola, kalangkapan, biaya, etan rekening, inyak, sumbangan wajib sukarela, infak, sadakah, iyo pulo. Sadonyo pitih, pitih. Kok indak bana panuah ka ateh, panuah ka bawah jadi juo. Pendeknyo nak, salain maha bali kudo, harago rumpuik maha pulo. Dadaknyo datang dari Jawa, sagunyo impor dari Japang, tarompa made in Jerman. Dek sabab karano itu, kini-kini ayah kanakan. Nanti, kok lah jadi suami urang, rubahlah sikap pambawaan awak nan bukan bujang lai, kuduak lah nyato bapasangan. Hindakan nan ka mubazir, tangguahkan nan tak paralu, jauahkan bana nan tak manfaat. Walau ketek ulu bandanyo, dek barombong lai diatur, sinan tabek mangko ka ganang. Apo guno masuak 10, kalau kalua 13, ulu ketek muaro gadang, kariang singkarak jo maninjau, tuhuah umbilin jo sinama, taisak singgalang jo marapi. Bahobi tu paralu, minum kalapau tak masalah, tandonyo bamasarakaik. Tapi jan bakatarusan, liek-liek di ma tumbuahnyo, sasuaikan mor jo bawik, di nan sadang elok mangkonyo elok, di tangah latak tulang pungguang. Kok dulu tarago lapeh, sangkek badan sabatang tongga, tiok minggu baburu babi. Bajuta harago anjiang, baratuih bali pisaunyo, tali bapilin tulang baluik, kala batatah perak ukiak, adang bajuki bajudan. Hari Kamih pai mamanciang, barundo di tabek urang, asetnyo bayia dahulu. Bukan to ikan nan bacito, kacipuak aia nan manggilo, batandiang joran nan managiah. Panang tagang tiapuang ilang, ikan manjujuik tali panciang, dipunta lalu ka gumpalan, sinan mahanyo paduniaran. Hobi baburu jo mamanciang nak, itu karajo urang kayo tu. Batanggang bahabih pitih, bajuak bahabih maso, usah turuikkan dunia urang. Iyo kok lai baranang di nan dalam, sadang takacak di nan lai, tapi usah mahajan-hajan tuah, awak carai takah sipuluik, maupek sanduak pangadang. Cubo baretong dalam iduik, kaji diri kana lah untuang, agak-agak nan ka pai, kiro-kiro nan ka katingga. Usah basuo handai urang, mambali gantang bakaruak, manjua gantang balanjuang, di ma lah galeh ka balabo. Di rumah babareh indak, lapia domino bakucatak, bapitih saku pangganok, lohan jo murai nan babali, ayam aduan nan bataruah, anjiang paburu bamanjokan. Konon pulo mamasang togel, karajo urang sasek aka, ka kubua mancari nomor, mimpi rasian baacuahkan, urang gilo ditanyo juo. Lah jaleh oto balantak, onda tarambau masuak banda, inyo barabuik pai mangaja. Eh, bukannyo urang nan batolong, plat BA-nyo nan basigi, dapek mamasang ampek angko. Ampun dan ampun. Tau ang arati kato togel nak? Togel maknanyo tea, ongok, gilo, edan, loloh. Ah, bialah urang, tapi waang usah jadi togel. Nyampang kok lai barasaki nak, sadang asam lai baraia, bilalang dapek basiang, sakali-sakali baoklah raun pai piknik rekreasi, basantai ka Lambah Anai, ka ngarai ka Lubang Japang, mandi-mandi ka Batang Tabik, makan rujak ka Pantai Padang, atau ka tapi Danau Maninjau, ka lapau Sate Mak Sukur, manonton ka Gloria. Itu paralu nak, mampaharek nan lungga-lungga, mancas aki nan lah suak, bernostalgia kecek urang kini, mengenang masa yang hilang, napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus biber kaduo, mudah-mudahan. Nah, itulah sajo dari ayah nak, sayok patah tabang baranti, tantang nangko basudah kalam. Isuak kok umua samo panjang, dapek ditukuak ditambahi, kok mati ayah dahulu, ganggam taguah pasan amanah, itulah warih batinggakan. Putiah kapeh buliah dicaliak, putiah ati bakaadaan. Tandonyo suko manarimo, jaweklah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.